Musanna Tiro. Musanna Tiro aneuk Teungku Abdul Wahab. Teungku Abdul Wahab nyan dosen IAIN, alhamdulillah. Abdul Wahab Tiro aneuk Teungku Umar Tiro. Teungku Umar Tiro nyoe imum mujahid masa prang di Medan Area, bak picok Belanda. Dan nyan panglima prang lé nyang lalu definisi rencong nyan lah. Bersama-sama Teungku Daud Beureueh. Ban. Teungku Umar Tiro nyan aneuk Teungku Mahyidin, Mahyidin Tiro. Teungku Mahyidin aneuk Teungku Syik di Tiro Muhammad Saman. Nyan ban. Nyang na surat angkée Al-Mudabbir, Al-Malik. Nyang na. Kemudian Musanna Tiro juga karena Teungku Umar Tiro na geumeukawen ngon cuco Teungku Syik Tanoh Abée. Na aneuk nyang keu Teungku Wahab Tiro. Wahab Tiro na aneuk Musanna Tiro. Jadi, dijadikan Musanna nyoe na darah Tiro juga na darah Tanoh Abée nyang na.